Assalamualaikum, Cang Awi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ente Eh, tak? Bang Atta. Wah, sama kakak empok kesini. Iye, tadi janjian di Indomaret mau kesini. Selamat Lebaran ya, Cang Awi. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin. Es lilin buah kedondong. Maafin aye dong. Eits, beli ubin ke Cilodong. Maafin aye juga dong. Nyari ampas ke Cilodong. Jadi impas dong. Kue cucur kue rangi. Jadi lapar nih. Ayo dah kita makan rame-rame di sini. Ayo dah masuk. Juju, Mila sama Joli kemana, Cang Awi? Ada no di dalam. Juju, Mila, Joli. Iya, Papa Babe. Iya, Papa Babe. Iya, Papa Babe. Nih ada Bang Atta mau Lebaran. Nih Bang Atta bawa angpau buat bertiga. Makasih ya, Bang Atta. Makasih ya, Bang Atta. Makasih ya, Bang Atta. Semoga rezeki lancar dan berjodoh sama kakak empok. Uhuy, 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 uhuy. Babenya nggak dibagi nih tak? Sae, Cang Awi. Eh iye, ucapin selamat Lebaran dulu dong ke pemirsa Babang Marboy. Oh iye, pemirsa Babang Marboy, selamat Lebaran ya. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin. Nih biar lengkap kita nyanyi lagu Lebaran yuk. Ayo kita nyanyi.